Mam na imię Agnieszka. Do zakupu iRobota skłoniło mnie wieczne sprzątanie. Wiadomo, przy dzieciach trzeba utrzymać odpowiedni porządek. Właśnie odprowadziła mnie do szkoły. Wracając do domu, mam prawie czystą podłogę. Robi to za mnie mój robot. A mój kot spokojnie może jeść śniadanie, bo chroni go wirtualna ściana. Pojemnik po wysprzątaniu całej powierzchni wygląda tak. Nie ma już włosów ani sierści. Szczególnie polecam. Pozdrawiam.